adik-adik sekolah minggu KSKI Jemaat Betani Cabang Nginden, KSKI Cabang Manyar, KSKI Cabang Citraland, KSKI Cabang Sukomanunggal, dan cabang-cabang lainnya di Surabaya dan sekitarnya. Perkenalkan, nama saya Benny. Saya ingin mengajak adik-adik sekalian untuk beribadah bersama-sama. Ikuti saya ya. Shalom. Shalom. Selamat sore adik-adik. Ketemu lagi di ibadah online hari Minggu tanggal 4 Oktober 2020 bersama Kak Zelin, Kak Devi, Kak Fania. Shalom adik-adik. Wah, hari ini Kak Devi, Kak Jeremy, sama Kak Aswin lagi ada di pantai. Kita mau senang-senang sama-sama, kita mau liburan di pantai. Yuk kita sama-sama nyanyi ya. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Haleluya, puji Tuhan, haleluya, puji Tuhan, haleluya, puji Tuhan, haleluya. Haleluya, puji Tuhan, haleluya, puji Tuhan, haleluya, puji Tuhan, haleluya. Sekali lagi, sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Haleluya, puji Tuhan, haleluya, puji Tuhan, haleluya, puji Tuhan, haleluya. Haleluya, puji Tuhan, haleluya, puji Tuhan, haleluya, puji Tuhan, haleluya. Yeay! Halo Kak Yuse. Hai Kak Ovu. Apa kabar Kak? Baik Kak, kakak gimana? Kakak Ovu juga baik kabarnya. Iya ya, bagus deh. Kak, hari ini kok silau banget sih, panas banget Kak. Loh, dari kemarin cuacanya dingin Kak. Dingin banget. Heeh. Dingin? Iya Kak. Kakak di mana? Loh, kemarin Kak Ovu seharian di kamar Kak nyalain AC. Aduh Kak, ya elah, itu kan di kamar. Coba sekarang kita di mana Kak? Iya sih Kak. Kak, ada bola ya? Bawa bola ya? Iya Kak. Ayo kita main yuk Main Kak. yuk, Kak. Ayo. Kak Yuse tangkap ya Kak ya. Satu. Iya ditangkap, masa dimakan? 1, 2, 3. Ha. Lagi. Dulu Kak. Aduh. Kenapa Kak? Gimana sih Kak? Ini loh, dengar. Coba dengar. Ada suara kan? Iya Kak. Dari mana Kak ya? Nah itu makanya. Coba kita cari yuk Kak. Ayo. Ku daki gunung yang tinggi. Ku turun lembah yang dalam. Ku melintasi padang hijau luas membentang. Yesus besertaku. Ku terbang luar angkasa. Ku selam dalam samudra. Dayung
Wah, Moni, thank you ya sudah menolong aku. Hampir aja aku tadi itu tenggelam. Aduh, nggak apa-apa kan tapi kamu Kimi sekarang? Enggak sih, aduh aku takut. Aduh. Ada apa ini? Kenapa kamu, Kimi? Aduh. Kenapa kamu Kimi? Gini loh kak, tadi Kimi tuh hampir aja tenggelam. Terus Moni langsung tarik deh. Puji Tuhan banget sih udah nggak apa-apa sekarang. Hehe. Wah, puji Tuhan nggak? Puji Tuhan. Tapi sekarang nggak apa-apa kan Kimi? Iya, sudah nggak apa-apa sih. Cuman ya masih agak deg-degan gitu. Takut. Oh ya udah kalau udah nggak apa-apa. Ayo Kak Hofu kita kembali main Ayo, lagi Kak. yuk. Dadah. Dadah Kimi. Dadah, Kak. Bye-bye Kak Yose, bye-bye Kak Aufu. Yuk, sekarang kita main lagi di air yuk. Kita berenang lagi. Hah? Nggak mau. Enggak. Takut. Ih, nggak apa-apa. Kan aku temenin. Nggak mau. Takut masian Kimi. Nggak mau, Moni. Ya, masa nggak mau sih? Yuk, beneran deh aku temenin. Enggak. Adik-adik, sebelum kita mulai ibadah hari ini, kita mau sama-sama berdoa yuk. Semua tangannya dilipat, matanya ditutup. Kita mau berdoa ya. Tuhan Yesus, terima kasih Tuhan untuk semua berkat-Mu, sehingga kami boleh ada hingga saat ini. Sekarang kami mau memuji dan menyembah nama-Mu. Biarlah puji-pujian kami ini menyenangkan hati-Mu. Terima kasih Tuhan Yesus. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Adik-adik, siapa yang suka takut kayak Kimi? Nah, mulai sekarang jangan takut lagi ya. Selalu ingat kalau Tuhan Yesus selalu menyertai kita dan melindungi kita. Yuk kita nyanyi sama-sama. Oh my Jesus, there is trouble on the open seas. Take heart, you say.
ngomong-ngomong soal tenggelam, aku jadi teringat deh sama kisah Tuhan Yesus yang meredakan angin ribut itu loh, Moni. Oh iya, bagus banget sih itu ceritanya, Kimi. Sini, coba Moni ceritain ya. Waktu itu Tuhan Yesus lagi sama murid-muridnya di atas perahu. Mereka lagi mau nyeberangi danau. Nah, habis itu Tuhan Yesus lagi tidur kan di situ. Tapi di tengah-tengah perjalanan ada badai yang kenceng banget. Iya, Kimi ingat. Tuhan Yesus katanya menghardik badai tersebut. Menghardik itu apa ya, Kak? Menghardik itu kayak gimana ya? Kayak menegur gitu, tapi suaranya lebih keras. Oh, seperti membentak gitu ya. Terus setelah dibentak, badainya langsung berhenti. Iya, habis Tuhan Yesus bilang berhenti. Terus habis itu badainya langsung diem deh. Keren kan? Wih, Tuhan Yesus itu memang hebat. Makanya kita nggak boleh takut ya. Tuhan kita itu Tuhan yang berkuasa. Badai aja dihardik langsung tunduk. Berarti Kimi nggak boleh takut lagi ya. Betul banget, Kimi. Jadi kita nggak boleh takut karena Tuhan Yesus itu hebat banget. Jadi adik-adik di rumah juga jangan takut ya. Karena Tuhan Yesus kita itu Tuhan yang sangat hebat. Dan dia berkuasa atas segalanya di bumi ini. Ya. Kalau gitu Kimi nggak takut lagi. Kimi pasti jadi berani. Gimana kalau kita gabung sama Kak Yose sama Kak Haufu bermain bola? Yuk. Adik-adik, sampai ketemu lagi ya. Dadah. Dadah adik-adik. Oke, adik-adik, siapa di sini yang percaya kalau di dalam hatinya ada Tuhan Yesus? Saya. Oke, kakak juga percaya. Nah, adik-adik yang percaya kalau di dalamnya ada Tuhan Yesus, kita harus berani ya adik-adik ya. Gak boleh takut, karena Tuhan Yesus pasti selalu menyertai kita. Betul, oke. Kalau gitu sekarang kita mau sekali lagi menyembah Tuhan Yesus. Kakak mau adik-adik sekarang duduk yang manis. Kita nyanyi dengan sungguh-sungguh ya. I want to know you, Lord. You are a great big God. I'm young and do not know a lot. Come and be my all. I want to love you more, giving you my life and all. You've died for me, you've sacrificed. I won't forget you, Lord. Bilang I love you, Jesus. I love
grow up knowing you. I love you, Jesus. I grow up serving you. I love you, Jesus. My life is saved by you. I'll never forget, never forget. I grow up loving you. I love you, Jesus. I grow up knowing you. I love you, Jesus. I grow up serving you. I love you, Jesus. My life is saved by you. I'll never forget, never forget. I'll grow up loving you. I'll never forget, never forget. I'll never forget, never forget. I'll never forget, never forget. I'll grow up loving you. Shalom adik-adik, jumpa lagi dengan Kak Novi. Nah, gimana adik-adik? Tadi kita sudah belajar bahwa Tuhan Yesus itu adalah Tuhan yang sangat hebat. Nah, karena Tuhan kita adalah Tuhan yang hebat dan kita adalah anak-anak Tuhan, maka kita nggak perlu takut lagi. Misalnya takut gelap, nggak usah, karena kita punya Tuhan Yesus yang jagain kita. Terus habis gitu, takut apapun pokoknya. Kalau misalnya adik-adik takut, inget ya bahwa kita punya Tuhan yang sangat hebat dan kita tinggal, kalau misalnya takut, adik-adik tinggal berdoa aja sama Tuhan, nanti pasti Tuhan Yesus tolong. Nah, hari ini Kak Novi mau ajak adik-adik semua untuk membuat aktivitas. Nah, aktivitasnya seperti ini adik-adik. Nah, tadi kita kan sudah belajar bahwa Tuhan itu sangat hebat dan Tuhan Yesus itu pernah meredakan angin ribut waktu Tuhan Yesus menyeberang di danau dengan para rasulnya. Nah, hari ini kita mau belajar untuk membuat aktivitas, ada perahu, kapal layar, lalu ada danaunya, ada air-airnya, kayak gitu. Kita mau belajar sama-sama ya. Nah, yang perlu disiapkan, adik-adik perlu siapkan nih. Kak Novi punya karton bekas. Nah, karton bekas ini terserah adik-adik mau pakai karton bekasnya dari sekatnya Aqua atau dus-dus bekas yang nggak usah dipakai lagi. Jadi kenapa pakai karton? Karena kan karton itu tebal. Jadi supaya nanti waktu adik-adik nempel perahunya itu nggak mudah jatuh. Nah, lalu yang kedua adik-adik boleh, kalau Kak Novi kan kasih kertas putih, soalnya kartonnya ini kan coklat. Nah, sedangkan kalau misalnya adik-adik lihat di danau atau di laut, itu kan warnanya biru kayak gitu ya, atau terang. Nah, makanya nanti Kak Novi kasih kertas putih ini sebagai dasarnya. Nah, selanjutnya untuk membuat kapalnya, kita siapkan kertas lipat. Nah, ini Kak Novi sudah punya kertas lipat yang banyak. Nah, kayak gini. Adik-adik boleh pilih warnanya, nanti bikin satu perahu, terserah mau warna merah, hijau, atau orange. Kalau misalnya adik-adik nggak punya kertas lipat, adik-adik bisa pakai kertas biasa, terus habis gitu adik-adik warnain atau hias sesuai dengan keinginan adik-adik. Nah, lalu Kak Novi juga siapkan nih, ada kertas warna biru. Untuk apa? Untuk airnya, ada ombak-ombaknya. Itu kan kalau air itu kan warnanya kalau misalnya di danau atau di laut itu kan kelihatan biru-biru. Nah, seperti itu. Lalu Kak Novi siapkan ini, ada ballpoint sama pensil warna untuk mewarnai kertas putihnya itu. Lalu ballpoint untuk menghias. Selanjutnya adik-adik siapkan lem. Dan yang terakhir siapkan gunting. Dan ingat ya adik-adik, kalau misalnya adik-adik pakai gunting harus didampingi papa atau mama.
Nah, kita mulai aktivitasnya ya adik-adik. Yang pertama kita siapkan kartonnya. Setelah kita siapkan karton, kalau Kak Novi pakai atasnya itu pakai kertas putih. Jadi supaya sebagai lapisannya gitu. Sekarang Kak Novi lem kertas putihnya itu ke karton tadi. Kita kasih lem seperlunya aja. Nah, kalau misalnya kalian mau kasih warna kertas putihnya itu, kalian boleh kasih warna dulu baru lem, atau kalian lem dulu baru kasih warna ya. Nah, sudah Kak Novi tempel, lalu Kak Novi kasih warna kertas putihnya supaya nggak polos, jadi ada warnanya biru-biru gitu. Kalau Kak Novi kasih warnanya sembarang aja ya, yang penting ada warnanya. Tapi kalau adik-adik mau kasih warna bener-bener biru semua juga boleh. Jadi seluruh bagian kita kasih warna. Bisa dengan krayon ataupun dengan pensil warna seperti yang Kak Novi buat. Nanti hasilnya jadi seperti ini ya. Nah, selanjutnya kita mau buat perahu atau kapalnya. Kita siapkan kertas lipat. Nah, ini Kak Novi ada punya kertas lipat. Kalau misalnya adik-adik nggak punya kertas lipat, boleh pakai kertas yang lainnya ya. Terserah adik-adik punyanya kertas apa. Nah, kertas lipat ini kan bentuknya kotak. Lalu kita akan bagi kertas ini, kita lipat jadi 2 menjadi bentuk segitiga. Nah, jadi dari ujung atas sampai ujung bawah kita lipat. Kita lipat jadi bentuk segitiga. Nah, nanti hasilnya seperti ini. Setelah itu kita buka lagi tuh kertasnya. Kalau udah lipat, kita buka lagi kertasnya. Kalau tadi itu kan lipatnya jadi bentuk segitiga. Kalau sekarang kita mau lipat menjadi bentuk persegi panjang. Nah, jadi kita dari bagian atas ini kita akan lipat ke bagian bawah. Nah, kita lipat jadi 2 seperti ini. Kita lipat. Nah, kalau sudah kita lipat dari atas ke bawah bentuk persegi, sekarang kita akan lipat yang sampingnya. Sisi satunya, sisi sampingnya kita juga lipat jadi 2, jadi bentuk persegi panjang. Jadi kita lipat segitiganya sekali, lalu kita lipat jadi bentuk persegi panjangnya 2 kali ya adik-adik. Nah, nanti hasilnya seperti ini. Jadi Kak Novi udah lipat segitiga, lalu Kak Novi lipat lagi jadi persegi panjang. Nah, persegi panjang seperti ini. Kalau sudah, adik-adik kalau misalnya lihat di sini itu kan ada garis-garisnya bekas lipatan. Kita mau lipat lagi yang bagian atas ini, yang tidak ada lipatannya, kita akan tekuk lagi, kita lipat ke bagian dalam. Jadi nanti seperti ini. Nah, kita akan lipat seperti ini sisi yang sebelah kanan, lalu sebelah kirinya juga kita akan lipat. Sama, kita lipat ke bagian tengah. Nah, kalau sudah kita lipat, nah kita lipat lagi. Tadi kan lipatnya bentuknya segitiga. Kita lipat lagi yang tengahnya, kita tutup seperti ini. Nah, hasilnya seperti ini. Sudah kita lipat. Nah, lalu nanti kalau misalnya adik-adik Kak bingung Kak Novi jelasinnya kayak gimana, nah adik-adik boleh minta bantuan papa mama. Jadi nanti kalian bisa buatnya bersama-sama. Nah, lalu setelah kita lipat, adik-adik lihat yang bagian ujung di sebelah sini kanan sama kiri akan kita lipat ke dalam. Kak Novi kasih contoh ya. Akan kita lipat ke dalam. Nah, nanti bentuknya jadi segi 4 kayak gini, lalu kita tutup. Nah, nanti jadinya seperti ini salah satu sisinya. Sisi sebelah yang satunya juga kita lipat sama seperti yang sisi sebelah kanannya Kak Novi. Jadi Kak Novi mau lipat yang sisi sebelah kirinya, sama kita lipat ke dalam.
hasilnya akan seperti ini. Setelah itu, kalau yang nih sebelah kanannya Kak Novi, ini kan ada. Jadi nanti kita akan lipat putih-putih, ini kan ada yang warna merah sama yang putih. Yang putihnya ini kita akan lipat sampai bawah seperti ini. Nah, kita akan lipat sampai bawah. Jadi kita umpamakan ini sebagai layarnya. Nah, lalu setelah kita lipat sampai bawah, kita lipat sedikit, kira-kira sepertiganya. Sepertiganya ada di bagian bawah, di 2/3. 2/3 dari yang kertas putih ini kita lipat lagi ke atas. Nah, hasilnya akan seperti ini. Lalu ini kan jelek, kalau misalnya adik-adik lihat loh Kak, ini kan kelihatan putih-putihnya. Adik-adik bisa masukkan ke dalam kertasnya lagi. Nah, jadi di dalamnya sini kan ada lubang, adik-adik bisa masukin. Nanti hasilnya seperti ini. Lalu kalau misalnya kapal itu kan ada dasarnya, bentuknya kan nggak segitiga. Kita lipat lagi di bagian bawahnya. Kita lipat segitiganya itu sampai ke tengah sini. Ke tengahnya kita lipat. Nah, hasilnya akan seperti ini. Depannya kayak gini nih. Sudah jadi deh kapal kita. Sekarang kapalnya ini bisa adik-adik tempel ke kertas yang tadi udah kita buat. Kak Novi tempel dulu ya. Pertama kita mau tempel ininya dulu supaya supaya merekat, jadi hasilnya lebih bagus. Kita tempel, kita tutup. Nah, lalu kita akan tempel di sini. Belakangnya kita juga kasih lem lagi supaya kapalnya bisa direkatkan ke kertas yang sebelumnya kita buat. Adik-adik bisa kira-kira aja mau tingginya seberapa. Jadi adik-adik rekatkan dulu, nanti jadinya seperti ini. Nah, setelah itu kalau misalnya di danau, di laut itu kan ada airnya, ada ombaknya. Sekarang kita mau bikin ombaknya. Jadi adik-adik siapkan kertas. Ini mungkin panjangnya kalau Kak Novi buat mungkin sekitar nggak sampai 10 cm, nggak sampai 10 cm ya. Nggak apa-apa ya, kita kira-kira aja adik-adik mau panjangnya seberapa. Jadi nanti kita akan tutup seperti ini. Jadi ada ombaknya, nanti kita tutup seperti ini. Nah, kita sekarang bikin ombak. Bikin ombak caranya adik-adik bisa gambar kertasnya tadi, kita gambar bentuk ombak. Ya, kalau sudah gambar, adik-adik bisa potong. Nah, lalu adik-adik bisa tempel ombaknya ke kertas tadi. Jadi ombak ini menutupi sedikit dari kapalnya itu ya. Karena kan bagian bawah kapal itu kan pasti ada di dalamnya air. Jadi tidak mengambang di atasnya. Maksudnya tidak ngawang gitu ya. Nah, sudah Kak Novi lem, hasilnya seperti ini. Nah, terus Kak Novi mau kasih hiasan. Kasih awan-awan. Kalau awan itu kita pakai warna biru boleh. Nah, Kak Novi punya kertas biru. Kita gambarin awan dulu. Kak Novi mau gambar awan. Nah, lalu kita gunting. Kalau misalnya adik-adik capek, Kak, aku mau bikin langsung 2, boleh ya. Jadi caranya kita lipat langsung kertasnya jadi 2, lalu kita gunting.
Nah, awannya sudah jadi, kita tempel di atas bagian atas perahunya. Kalau sudah jadinya seperti ini, jadi sudah ada kapalnya, ada awan. Kalau misalnya adik-adik mau tambahin hiasan di bawahnya, misalnya yang udah Kak Novi buat, adik-adik mau pakai bentuk ikan kayak gitu ya, hiasan ikan, itu juga boleh. Nah, hari ini kita sudah belajar ya adik-adik, seperti Tuhan Yesus tadi, bahwa Tuhan Yesus adalah Tuhan yang hebat dan kita nggak perlu takut karena kita anak-anak Tuhan. Nah, kalau misalnya adik-adik sudah buat aktivitas seperti ini, adik-adik boleh hias dengan kesukaannya adik-adik. Adik-adik bebas berkreasi. Dan jangan lupa kalau adik-adik sudah buat, jangan lupa difoto lalu dipost di Instagram. Jangan lupa ya, tag ke Instagramnya Bethany Kids Ministries. Kalau gitu, sampai jumpa di pertemuan selanjutnya untuk aktivitas selanjutnya. Sampai jumpa adik-adik, Tuhan Yesus memberkati. Hari ini kita sudah selesai ibadahnya ya. Sekarang kita mau doa sama-sama. Kita mau tutup ibadah hari ini dengan kita mengucap syukur sama Tuhan Yesus. Yuk kita tutup matanya, lipat tangannya, kita mau berdoa. Tuhan Yesus, kami mengucap syukur Tuhan kalau hari ini kami sudah boleh beribadah bersama-sama Tuhan. Terima kasih Tuhan, hari ini kami belajar Tuhan bahwa kami nggak perlu takut Tuhan, karena Engkau Allah yang berkuasa, Engkau Allah yang selalu menjagai kami, menyertai kami senantiasa Tuhan. Kami menyerahkan Tuhan, sekolah kami, keluarga kami, teman-teman kami, semuanya Tuhan dalam hidup kami serahkan ke dalam tangan-Mu Tuhan. Engkau yang menyertai, Engkau yang tutup bungkus dengan kuasa darah-Mu ya Bapa. Pertemukan kami kembali Tuhan minggu depan untuk kami beribadah bersama-sama lagi. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya, amin. Sampai jumpa adik-adik. Terima kasih adik-adik sudah mengikuti ibadah bersama Benny dan Bethany Kids Ministry. Tuhan Yesus memberkati.